Bonjour à tous et à toutes. Je suis très heureuse de vous retrouver pour un nouveau partage dans cette période mariale qui peut-être pour beaucoup d'entre vous a été révélatrice de certaines choses. Je m'appelle Josine Jalochat, je suis canal, médium et aujourd'hui je reviens vers vous pour un nouveau partage de messages que j'ai reçus le jour de l'Assomption. Et quel que soit le moment où vous pourriez écouter ce partage, c'est que ces vibrations-là sont présentes pour vous au moment où vous écoutez. J'étais assez bousculée parce que l'endroit merveilleux où j'ai l'habitude de partager avec vous a été clôturé et interdit. Et accepter ce qui est et se mettre ailleurs. C'est ce que j'ai fait. Pendant cette période, peut-être que beaucoup d'entre vous ont eu des grosses migraines, vraiment une poussée ici au niveau du chakra coronal et au-dessus des yeux au niveau du troisième œil. Et ça n'est pas un hasard puisque beaucoup de choses nous sont transmises en ce moment par les énergies présentes qui nous appellent à encore plus d'introspection, encore plus de retour à soi, encore plus de tolérance, encore plus de tempérance, encore plus d'amour. Je ne sais pas trop par quoi commencer, donc je vais d'abord tirer une carte dans Marie, Reine des Anges. Prenez le temps de faire un screenshot si vous voulez avoir les références. Ben voilà, la féminité. Parce qu'il est question de ça. Et il est question de ça aussi dans le message que j'ai reçu. Pas la féminité historique, j'entends. Ce féminin que nous avons tous en nous, ce féminin sacré, ce côté d'Adam et non pas sa côte, ce côté relié à nos émotions animales, à notre corps, qui aujourd'hui de plus en plus sont vues au niveau des émotions pour chacun d'entre nous, sont repris dans notre responsabilité, c'est-à-dire que de plus en plus nous acceptons que nous sommes responsables des émotions que nous ressentons, que l'extérieur ne vient que nous titiller sur ce qui nous appartient et que donc une grande responsabilité nous revient d'accepter tout d'abord que personne n'est responsable de nos émotions, personne d'extérieur, et que justement notre discipline, notre maîtrise, notre nouvelle vision de nous, à travers la vision d'un mental qui tourne en boucle, qui donne des pensées, qui crée des émotions, à travers une histoire qui a pu, dans notre enfance, dans notre adolescence, inscrire des émotions puissantes, souffrantes en nous. Aujourd'hui, quelque chose nous est offert pour classer le dossier, j'entends. Une affaire classée, affaire classée, c'est avant tout quelque chose qui a pu être vu, revu, avec un nouveau regard, avec quelque chose qui permet de l'aimer, quelle qu'ait été la souffrance et les traumas, quels qu'ils aient pu être. Quel est le regard aujourd'hui du cœur que nous allons pouvoir porter sur notre histoire, sur nos souffrances, sur nos pertes, sur tout ce qui a pu être difficile dans notre vie pour
pouvoir se laisser traverser, j'allais dire par une autre forme d'amour, mais je suis recadrée dans l'instant, par l'amour divin. Alors, féminité. J'autorise ma nature féminine à s'épanouir comme une part précieuse de mon identité. C'est exactement ça. Et derrière cette carte se trouve la grâce. La grâce. La grâce est derrière l'amour. La grâce est dans l'amour. Je suis empreint de la même beauté, de la même grâce, de la même perfection divine que toutes les autres créations de Dieu. Êtes-vous légitime? Êtes-vous digne de recevoir la grâce? La grâce qui est, ça se suit, je dois vous lire la troisième aussi. La grâce qui est là pour un autre mariage, une autre vision, un autre accueil. Mariage. J'ai beaucoup d'énergie en moi et autour de moi, je vibre. Je m'engage à une relation saine avec Dieu, avec moi-même et mon partenaire. Il est important aujourd'hui, de plus en plus, à travers ce que nous vivons, ce que nous traversons, dans notre responsabilité, d'accepter, et ça je sais que c'est encore difficile pour beaucoup qui réagissent dans certains commentaires et qui peuvent parfois avoir la vision d'un désintérêt du chaos extérieur comme étant un manque de responsabilité, alors que de plus en plus, nous apprenons que la seule chose qui nous appartient de traiter, c'est nous-mêmes, et que change-toi et le monde changera. Ça peut être difficile à accepter parce que quelque chose de l'ego meurt en plus, qui est je ne peux rien changer à ça en m'adressant à l'extérieur. Je peux évidemment participer, à aider, à partager, à soutenir, mais pour que mon action soit une action nourrissante, je dois d'abord être nourrie moi-même d'amour. Plus on est nourri à l'intérieur, plus notre action agira. Mais le fait de se nourrir soi-même, de se guérir soi-même, de se responsabiliser, de se discipliner dans tout ce qui peut nous déclencher en revenant à une inspiration de silence, une attente pour voir que tout ce qui jaillit de nous nous appartient, c'est ça qui agit. Mais ce n'est pas l'ego. Et donc, on n'a aucune, quel est le mot, gratification égotique à ça. Parce que de toute façon, l'amour, il nous traverse. L'amour, c'est l'amour de Dieu. Et nous, on est ses instruments. Il n'y a pas de fierté à avoir de ça. Je vais vous lire le texte que j'ai reçu le jour de l'Assomption. Cette journée-là, dès le matin, était très forte. Ça, vous savez, quand ça macère comme ça, et qu'on sent que ça va être éclairé, que tu le veuilles ou pas, le spot arrive, le dimer est en train d'augmenter et on sent que va se passer un truc, on n'a aucune idée de quoi, et ça peut être très bousculant,
dans le bon sens du terme, de voir parfois ce qui n'avait jamais été vu, ce qui était encore invisible pour le cœur, parce que seuls les yeux voyaient. Et j'ai reçu un message durant cette journée que je vais partager avec vous et qui, je l'espère, vous éclairera, vous donnera une possibilité qui a été la mienne. Pour ceux qui n'ont pas l'habitude de me suivre, peut-être que les autres s'en souviennent, la relation que j'ai eue avec ma mère était très compliquée, très violente, très tout ce qui ne va pas. D'ailleurs, adolescente, j'écrivais dans un journal, puisque c'était la seule chose un peu à qui je pouvais parler sans que ça me retombe dessus après. J'en ai des caisses entières. Ça m'a sauvée, je crois. J'avais écrit un jour dans mon journal « Comment faire pour embrasser un instrument de torture ?» Et l'instrument de torture, c'était ma maman. Pour tous les autres qui me suivent aussi depuis longtemps, vous savez qu'après sa mort, quelque chose s'est rétabli puisque je suis guidée par elle et que notre relation maintenant est la relation que j'avais toujours tenté d'avoir alors qu'elle vivait encore. Et là, je vais vous lire quelque chose de révélateur. Le 15 août 2024, la grâce de la Mère de Dieu. J'ai entendu dans mon cœur ouvert, elle t'aimait tellement qu'elle avait peur. Alors il y a du bruit, c'est drôle, je suis venue ici pour l'éviter et ça recommence. Je crois qu'on va devoir accepter ce qui est. J'ai fait 3 endroits pour éviter le bruit. Et là, on disque. Et c'est drôle parce que c'était chaque fois une disqueuse. Sans doute pour voir si on voit bien le disque du mental. Je ne bougerai pas parce que le mental est toujours là. Allez-vous réussir à mettre votre focus sur ce qui est ou sur le disque? Bon courage. Inutile de me mettre des commentaires par rapport à « tu n'aurais pas dû être là ». C'est là où je suis. La grâce de la Mère de Dieu. J'ai entendu dans mon cœur ouvert, elle t'aimait tellement qu'elle avait peur. Je ne l'avais jamais vue avant. C'est parce que tu regardais avec les yeux de ta tête, les yeux de ton manque. Jamais je n'aurais pu le voir avant. J'étais trop en colère, trop tournée sur moi. Ta mère, comme toutes les mères, se devait de te préserver, de préserver ta vie de la mort. Ce focus inconscient sur la fin possible ne pouvait que déclencher de la peur. Quand la peur remplace l'amour, l'amour n'a plus sa place. Pourtant, elle m'aimait tant, infiniment, plus que tout. Je l'ai su après son départ. Je ressens son amour aujourd'hui dans mon cœur pour la première fois. Aujourd'hui, tu n'as plus peur et les yeux infinis ne sont plus arrêtés par son bouclier de peur.
Et ce bouclier qu'elle portait était ma protection. Oui, un bouclier tenu par un personnage devenu mère qui croit encore que son enfant est son enfant et que sa protection ne dépend que d'elle, dépend de sa peur. Mais une mère doit protéger ses enfants. Une mère aime et s'en remet à l'amour de Dieu, à l'amour infini, l'amour qui jamais ne finit. C'est parce que nous sommes à l'Assomption que je vois ça aujourd'hui, quand la plus grande mère d'amour vibre son amour, elle réveille l'amour de toutes les mères en vous, que vous soyez homme ou femme. C'est l'amour qui protège, pas le bouclier. Et pourtant, son amour à Marie n'a pas suffi. Son fils a été crucifié. Son fils n'est pas sa possession. Son fils est fils de Dieu. Marie, elle, le sait. La mère de chair a accepté que son fils soit son fils. J'ai encore bien des étapes à franchir avant d'en arriver totalement là. C'est parce que tu n'as pas encore intégré qu'il est le seul Père. Vos mots m'émeuvent. Oui, tes personnages de parents se dissolvent au profit de son amour. Et voilà une tondeuse. J'ai la sensation de n'être plus qu'un animal, un mammifère. Alors, l'animal aimé pourra devenir mère d'amour. Ça me secoue tellement que j'ai besoin de pause après chacune de vos phrases. Le féminin animal, côté d'Adam et non côte d'Adam, est l'amour incarné sur terre par Marie. Elle a atteint un tel degré d'amour qu'elle a pu traverser la vision des animaux sauvages déchiquetant son fils, en restant dans l'éternité de sa bonté. Elle est féminin, servante du Père. Sa foi est absolue, son féminin, animal, en chacun de vous, est transfiguré par son amour. Son union est animalité aimée au-delà de l'intérieur, au-delà de l'extérieur. Quand Marie assiste à la crucifixion de son Fils, c'est Dieu qui s'incarne en elle. Il est le Sacré-Cœur venu protéger, bénir le Sacré-Cœur de son Fils par le Sacré-Cœur de Marie. Vous avez vu toute la lumière? Transcendance d'amour, présent pour la plus grande des acceptations, la mort de son enfant
au nom de l'éternité de vie, prouvée par son Fils. Je suis bouleversée, je pleure, et mon cœur s'ouvre à tant d'amour, tant de confiance, tant de certitude. Mon cœur s'ouvre dans l'amour absolu de Marie. C'est comme si j'étais là, avec elle, comme si elle était ici, avec moi. L'amour de Marie est vivant en chaque cœur. Il est infini, absolu, derrière le bouclier de la peur. Amour de Dieu accessible. Ainsi soit-il, que tous les hommes, toutes les femmes aient un jour le courage et la foi de déposer leur bouclier pour aimer, aimer son amour et y déposer son enfant. Oui, déposez votre enfant de chair dans l'amour du Père. Vous déposez en tant qu'enfant de Dieu dans son amour. Je suis Cao, Cao de grâce. Merci pour ce message. Je ris parce que j'étais installée dans mon jardin pour éviter tous ces bruits. J'ai voulu aller auprès de la rivière, qui est maintenant clôturée. Je me suis mise ici en me disant, eh bien, il n'y aura pas de tondeuse et il n'y aura pas de disqueuse. Et dès le départ, j'ai entendu, accepte ce qui est, accepte le bruit du monde. Et pour votre confort, j'ai désobéi. Et donc, j'ai tout embarqué, je suis venue ailleurs. Et tout se répète. Accepter ce qui est, le bruit du monde, le disque du mental, le nôtre, celui des autres. Et voir que tout ça est un cadeau pour nous, de plus de focus, plus de retour à la paix, à l'écoute intérieure, à la concentration. Alors, qu'est-ce que vous voulez? Rumi, ils me disent. Ok, alors je vais vous... Non, pas lire, d'accord. Je vais vous tirer une carte dans l'oracle de Rumi pour aller plus loin. Un nouveau vêtement, c'est ça. Pouvez-vous voir tous vos vêtements de parents, d'enfants, les vêtements de souffrance, les vêtements de blessure, les vêtements d'abus, les vêtements d'inceste, les vêtements de viol, tous les vêtements qui ont fait partie de notre chemin pour revenir à quelque chose de tellement immobile que le chemin s'efface pour être simplement le chemin, sans attente, sans vouloir, sans envie d'avancer, mais juste d'être. Lire. Qu'est-ce que je dois lire? Je veux lire le début. Le divin offre sa contribution à ceux qui souhaitent eux-mêmes servir le monde. Le grand bien-aimé voit ce qu'il y a dans ton cœur, ce que tu veux offrir, et il te prodigue ses encouragements.
Tu as donc reçu le pouvoir de servir, d'aider, d'offrir une réelle contribution spirituelle à cette planète, de devenir une main sacrée, œuvrant pour la volonté du ciel. Telle est la faculté accordée à l'âme, emplie de sagesse et d'amour, donc désireuse d'apporter son aide. Alors, ne doute plus de mon amour. Tu as reçu ce don du Maître pour trouver le précieux joyau de ton âme et le faire resplendir. Oublie donc tous tes doutes. Je dois continuer. Ce n'est pas évident, je sais. Peut-être qu'en observant le monde ou ton domaine de prédilection, tu t'aperçois qu'il y a déjà beaucoup de voix qui ont pris la parole. Tu te demandes si tu pourras vraiment aider en quoi que ce soit, si tu as quelque chose d'authentique à apporter, s'il n'y a pas trop de bruit sur terre. Est-ce qu'il y a trop de bruit sur terre autour de toi? Magnifique. Mais ne désespère pas, mon amour. Une part de ta destinée divine est d'apporter au monde quelque chose d'extrêmement précieux, quelque chose qui a sa place dans ce monde, cacophonique, quelque chose dont tous les cœurs ont grand besoin. Ce don précieux est celui du vrai silence. Le vrai silence est la paix. C'est faire l'expérience de l'amour éternel du divin qui ne demande rien d'autre que d'être reçu et de se donner inconditionnellement. Ce silence se trouve même dans le plus grand tapage, pour peu que l'on sache comment y accéder. Le vrai silence ne peut être ressenti que par un cœur aimant et sensible. Quand on sait comment le chercher, comment s'y abandonner, on peut transmettre le silence de plusieurs façons. À travers la sérénité que l'on cultive tous les jours dans son cœur, à travers notre simple présence, à travers notre art ou notre voix, qu'elle soit écrite, parlée ou chantée. Oui, le silence peut même se communiquer par le son, si c'est ainsi que tu dois l'exprimer. Tous des instruments divins de son amour, de sa lumière, loin de tous nos anciens dossiers, prêts à être classés, prêts à être classés dans leur passé, dans ce temps qui n'existe plus, que l'ego entretient et qui fait tellement souffrir. Je dois vous tirer une autre carte. Je ne sais pas dans quoi, c'est là-dedans, ils me disent non. Dans Marie à nouveau. Comme une clôture. Pas celle qu'on a mis là où tu aimais aller, j'entends. Une clôture qui clôt les yeux de la tête pour ouvrir les yeux du cœur. La gratitude. Quand je remarque et apprécie les bienfaits que je reçois, j'ouvre la porte à d'autres cadeaux divins. Est-ce que tu es prêt, prête
à ressentir de la gratitude pour tous tes anciens dossiers, ton histoire, qui a pu tellement te faire souffrir, te faire mal moralement, physiquement, psychiquement, biologiquement. Et voir que ça aussi, ce sont des cadeaux divins. Et une deuxième carte, pardon. Je souhaite libérer d'anciens ressentiments pour pouvoir apprécier ma vie. Peux-tu avoir la gratitude de tout ce que tu as pu ressentir, qui a créé du ressentiment, pour pouvoir apprécier ta vie, pouvoir apprécier la vie, pouvoir ressentir l'amour, le silence, la joie. Je vous souhaite à tous beaucoup de joie, de paix, de responsabilité, de ce qui nous appartient tous, qui peut changer en nous et qui peut changer tout. Je vous aime.